Merci, Här President. Och vun eiser Säit aus dem Kolleeg Gilles Roth Merci fir säi schrëftlechen a mëndleche Rapport. Ech mengen, Här President, déi Diskussioun, déi mer haut hei féieren iwwert dëse Projet, déi baséiert haaptsächlech op Sprooch, déi op de, vun den Affekote geschwat gëtt, a virun allem wat d'Lëtzebuerger Sprooch ubelaangt. Fir eis als adr ass d'Lëtzebuerger Sprooch ganz wichteg a mir halen och drop als adr, datt eis Sprooch virun allem an de Verwaltungen, Institutiounen an domadden och op de Geriiter als éischt Sprooch vun den eenzelen Leit kann a muss kënne gebraucht ginn. Mir wëssen alleguer, datt mer hei opgrond vun dem europäesche Bannemaartsregelen eng Direktiv enke ugeholl hunn, déi eben elo zur Konsequenz huet, datt mer vun der Kommissioun opgrond vun engem Recours, deen e spueneschen Affekot gemeet hunn, lo quasi forcéiert ginn, fir eis Gesetzgebungen hei ofzeänneren. Ech erënneren drun, datt mir soen, datt d'Lëtzebuerger Sprooch d'Sprooch vun der Integratioun musse sinn an datt mer duerfir als Parlament, an jiddereen, wann een dobaussen d'Sonndesrieden héiert, setzt sech ëmmer fir d'Lëtzebuerger Sprooch an. A lues a lues gi mer awer eis Lëtzebuerger Sprooch iwwerall op. An hei gi mer se ebe lo erëm op, opgrond vun enger europäescher Bestëmmung, enger europäesch Bestëmmung, déi awer vun der Lëtzebuerger Regierung eng Kéier mat ausgehandelt ginn ass a vun dësem Parlament och ratifizéiert ginn ass. Et muss een also wëssen, dat wat mer ëmmer soen, Wenn een aushandelt a wenn ee ratifizéiert, muss ee sech och iwwert d'Konsequenze vun deenen Traitéë bewosst sinn. Zu deem Zäitpunkt ass sécherlech dat net remarquéiert ginn a gesot ginn, an haut reegt am Fong jidderee sech op, datt mer dëst Gesetz musse stëmmen. Et ass gesot ginn, mir hu keen anere Choix, wéi dëst Gesetz ze stëmmen. Et ass gesot ginn, mir maachen et net fräiwëlleg, an et ass gesot ginn, noutgedrongen maache mer dat heiten. Also jidderee seet, mir wëllen dat net maachen, mee mer mussen et maachen, well mer et vu Bréissel esou diktéiert kréien. Mir als adr, Här President, mir loossen eis näischt diktéiere vu Bréissel, wat eis Sprooch ubelaangt. Mir setzen eis fir eis Sprooch an, an duerfir stëmme mer och géint dëse Projet. Merci dem Här Gibéryen. An als leschte Riedner ass den Här Henckes agedroen. Här Henckes, Dir hutt d'Wuert.